Provincias marakanakata yatiyarakiñäni kunanakas phuqt'asiski. Kaysa akaxa kunakitixa provincia Abel Iturralde markansti phuqt'asiskarakitapawa ak proyectonakaxa aka marana, maratakisa amt'ataskarakiw sasakiwa subgobernador irpiripaxa akhamata qhanañcht'aniwayaraki. Provincia Abel Iturralde markansti proyectos mayïwinakaxa phuqt'asiskarakitapawa, kunjamatixa terminal portuaria, ukxaruxa producción piscicultura y juk'ampinakampixa, sasawa Miguel Gómez Ortiz, subgobernador irpirixa qhanañcht'awayaraki. Otro es la terminal portuaria de San Buenaventura, también con un costo de 5 millones de bolivianos. O sea, es una continuidad que se ha dado ese proyecto, se ha cancelado, se ha consolidado, se ha entregado. Ya, y otra obra que tenemos también que es muy importante, que es la de piscicultura. Piscicultura se ha entregado a varias comunidades en los dos municipios. Irnaqt'asiskarakitapawa amtäwinakaxa jutiri maratakixa, subgobernador irpirixa sawayarakiwa, castaña chuwinakampiwa jilaxa qamataraki khaysa markanxa. Ukatjamawa proyectoxa wakt'ayataskaraki ukhamata control lurasiñapataki, qawqha castañapinisa achuyataraki khaysa markanxa. Hemos consolidado tres beneficiadoras de castaña para el territorio indígena Tacana 2 de Madre de Dios, y otro es para el río Manurimi, Manupare también, que son productores de castaña, y el río Madidi. Castaña chuyirinakaxa munapxarakiwa anqaxa markanakaru aljsutañapa achunakapaxa. Ukarjamawa jichhaxa irnaqt'asiskaraki subgobernación tuqita.